بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. المصطفى الأواب. أدعو ببسم الله. فعلتها وجل قريب. نسألك التسليم بالقضاء والصبر والرضا لدى البلاء بالمصطفى شفيع كل الخلق. ثبت إلهي منطقي بالحق. أزكى صلاة الله وتسليمه على الذي بشر بالتسليم وآله وصحبه الغراء والتابعين ثم الأولياء. يا ربنا يا مالك الكونين قنا إلهي شر في الدارين. أمتنا الله على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب. آمين، آمين، استجب دعانا ولا تخيب سيدي رجانا. أرجو الأمان يوم لا أمان إلا لمن أمنه مولانا. أرجو الأمان، استجب دعانا ولا تخيب سيدي رجانا. أرجو الأمان يوم لا أمان إلا لمن أمنه مولانا. إلا لمن أمنه مولانا. إلا لمن أمنه مولانا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin. An be Allahu subhanahu wa ta'ala fo ka barka da kosɛbɛ, denmisɛnninw bɔra ka nin xasida duman minnu kɛ, ka duwawu minnu kɛ, an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala ka duwawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ye. Ala ka sijan ni kɛnɛya d'u fana ma, ka labanko ɲuman d'u ma. U filɛ ka nin baara min fana kɛ, ya Rabbi, Ala ka fɛn b'u la mun ka fisa n'u yɛrɛ ye. Ala k'o kɛ Muhammadul Mustafa bonya kama, Makka ni Madina, Mina, Arafa ni Mudalifa, kira 313, nabi ɲuman 124,000, Ala k'a kɛ olu bɛɛ lajɛlen barika n'u lahɔrɔma kosɔn. Salli ala Muhammad. An bɛ a fɔ aw ye k'a fɔ ni maa minnu mago bɛ nin denmisɛn ninnu na, o tuma na u bɛ se ka Seyidu Jalo ale ka nɛgɛjuru sira ni k'o kɔri, n'o kɛra bɛɛ denmisɛn ninnu b'u lasɔrɔ kosɛbɛ. Walima kelen, ni maa min bɛ fɛ ka hali dɛmɛ d'u ma, ka d'a kan denmisɛnnin fitinin don, mais u y'u cɛsiri diinɛ in baara la, u fɛrɛ, u bɔlen filɛ ka nin waleya minnu kɛ tantɔ sisan, i bɛ cɛkɔrɔba 150 jɔ, i bɛ taa sɔrɔ u tɛ se k'a kɛ. O tuma na, nin ye fierté ba de ye. Ninnu ye maaw de ye, maa minnu n'u kan ka dɛmɛ. Ninnu ye maa minnu de ye, maa minnu n'u jukɔrɔma kan ka don cogo min na, u bɛ laɲini min kɛ, o bɛ se ka sabati u bolo cogo min na. An b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ, Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'a dan u bɛɛ lajɛlen ma. O tuma na, nɛgɛjuru sira bɛ se k'o kɔrɔ, o de ye 76 12 98 19, wali kelen, Malitel, o de ye 66 61 90 55. An ka todunkan na sa, o de ye 76 12 98 19. An ka Malitel la sa, aw bɛ se k'u wele o fana na, o de ye 66 61 90 55. N'o kɔrɔ bɛ aw n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma na, an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ, ni Ala m'an ka jɔnya janya, yanni sunkalo in kalo bɛ janfa, an bɛ segin k'u wele tuguni, an bɛna kura wɛrɛ kɛ ni ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen, a n'an filɛbaaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a mana kɛ jamana o jamana kan, ka aw bɛɛ lajɛlen na nisɔndiya, o ye Pinal TV jabarani sanfɛ. An b'a fɔ a ye ko asalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.